Donc, alors bonjour tout le monde et bienvenue au box break numéro 58 de Québec Hockey. Donc, on va ouvrir encore une team box de Upper Deck série 1, 13-14. Donc, on va commencer par le random des participants pour les points bonus. Donc, les participants, il y a Mario Paul, Stéphane Duclos, Fred Côté, Fred Morin, Phil Scott, Sébastien Ménard et Collect Card. Donc je fais le random 3 fois. Une fois. 2 fois. Et 3 fois. Donc les deux personnes à qui je tire des points, Fred Côté et Sébastien Ménard. Pour les points bonus. Donc toujours dans le chapeau magique. On va commencer avec Fred Côté. Donc pour Fred Côté, 40 points. Et pour Sébastien Ménard, Sébastien Ménard, 25 points. Point bonus. Je vais marquer ça. Fred 40. Sébastien Ménard 25. Donc on y va avec le random pour les teams. Donc voici les spots que vous avez pris. Donc 1 Mario Paul, 2 Stéphane Duclos, 3 Fred Côté, 4 Fred Morin, 5 Stéphane Duclos, 6 Stéphane Duclos, 7 Fred Morin, 8 Phil Scott, 9 Stéphane Duclos, 10 Phil Scott, 11 Sébastien Ménard, 12 Phil Card, 13 Mario Paul, 14 Mario Paul, 15 Stéphane, 16 Phil, 17 Sébastien, 18 Fred Côté, 19 Collect Card, 20 Phil Scott, 21 Sébastien Ménard, 22 Fred Côté, 23 Fred Morin, 24, 25, 26 Sébastien, 27 Mario, 28 Fred Morin, 29 Mario et le 30 de Fred Côté. Donc je vais faire le random 3 fois. Une fois, 2 fois et 3 fois. Donc Phantom Z, this list 3 times. Donc je vais copier-coller la liste. Donc je vais vous dire vos équipes. Donc Fred Morin, Anaheim, Phil Scott, Boston, Stéphane Duclos, Buffalo, Fred Côté, Calgary, Sébastien Ménard, Caroline, Stéphane Duclos, Chicago, Collect Card, Colorado, Mario Paul, Columbus, Stéphane Duclos, Dallas, Phil Scott, Detroit, Sébastien, Edmonton et Floride, Phil Scott, Los Angeles, Fred Morin, Minnesota, Sébastien Ménard, Montréal, Fred Morin, Nashville, Stéphane Duclos, New Jersey, Mario Paul, Islanders, Phil Scott, Rangers, Mario, Ottawa et Philadelphie, Fred Côté, Phoenix et Pittsburgh, Sébastien, San Jose et Saint-Louis, Mario, Tampa Bay, Stéphane Duclos, Toronto, Fred Côté, Vancouver, Phil, Washington et Fred Morin, Winnipeg. Donc ce sont vos équipes pour le break. Donc c'est parti, bonne chance à tous.
Donc, on commence avec la oversize qui va aller à Chicago. Jonathan Tate, la oversize. Donc, la oversize va à Stéphane Duclos. Jonathan Tate, oversize. Donc, on en a un paquet. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11 et 12 paquets. Donc la boîte est vide. Donc c'est parti, bonne chance à tous. Donc base. On commence ça avec une Upper Deck Canva pour Ottawa de Kyle Turris. Kyle Turris pour Ottawa. Donc pour Mario. Base et une pub. Base. Pour le Canadien de Montréal, une rookie MVP de Brendan Gallagher. Brendan Gallagher pour Sébastien. MVP rookie Brendan Gallagher pour Sébastien. Base et une pub. Base. Première Young Gun pour Toronto. Young Gun de Morgan Rielly pour Stéphane. Young Gun Morgan Rielly pour Stéphane. Base et base. Base. Un paquet de base. Base. Pour les Sharks de San Jose, une Goaltender Shining Star de Antti-Niemi. Donc les Sharks qui vont à Sébastien. Base. Base. Pour Boston, une hockey héros de Rebourg. Carte va à Fields. Boston, Rebourg. Base. On a notre deuxième Young Gun pour Washington, donc pour Fields. Connor Carrick pour Washington. Connor Carrick. Base et base.
Base. Pour le Canadien, MVP de Patrick Roy. Pour Sébastien. Patrick Roy, MVP. Pour Sébastien. Base. Et base. Base. On a un jersey pour les Red Wings de Détroit. Donc pour Fils, Dominique Hachek pour les Red Wings. Dominique Hachek. Base. Donc il nous reste 3 paquets. Base. Paquet de base avec une belle pub. Base. Pour Detroit, troisième Young Gun de Danny DeKeyser. Danny DeKeyser pour Detroit. Donc une autre carte pour Fields. Base. Et le dernier paquet. Base. Pour Islanders, une canevas de Evgeny Nabokov. Pour Islanders. Donc pour Mario. Evgeny Nabokov. Et base. Donc merci à tous d'avoir participé. Les prochains breaks, ça va aller probablement à la fin de la semaine prochaine. La semaine prochaine, je suis dans ma période d'examen à l'école, fait que je vais prendre ça relax pour les breaks. Donc ça va peut-être aller même à la sortie du Black Diamond. Ça va probablement aller jusqu'à là. Donc merci à tous d'avoir participé, puis à la prochaine.